Libre lang naman yan, oh. One, two, three. Itulak pa. One, two, three. Ayan, guys. Yan ang iiwasan nyo. Grabe, tarik.